mae'n di bod yn tymor da. Wel, dwi wedi cael bob dim dwi isio, Cyrho League, yn y Cwpan ffeinal an. Ac sgoi y gols. Gwion Dafydd! Dyma Gwion Dafydd yn ychwanegu i'r drydedd yn erbyn i gyn glwb. Ges i bach o slow start felly, a wedyn o'n i bach tol i pob. A wedyn dwi jyst yn bod yn gwneud pethau extras i gael fi'n lle dwi wan. A wedyn mae managers a coaches i gyd yn trystio fi ddod on. Ers i ti ymuno hefo'r Seintiau Newydd, sut mae dy fywyd wedi newid? Dwi'n teimlo well. Dwi'n meddwl ysgol chwaith, ond do'n i'n mwlicio ysgol. Ond do'n i'n mynogin o'n oedd yn neud y dda yn ysgol chwaith, ond do'n i'n just well gynnau chwa ffwbol. Peldroed ydy'r bethau, de? Ie, dyna ydy. Bod tro'n i'n ysgol, o'n i byth gallu concentrate o'r peth, o'n i'n just bod tro'n chwa peldroed. Be oedd y mateb mam a dad i hynny? Do'n nhw'n hapus am bod o'n eisiau fi gael addysg a bod ddim, ond o'n i bod tro'n troi fyny a neud pethau ni fod i, ond o'n i just wefewn i peldroed fi. Maen nhw wedi bod yn gyfnogol iawn. O, do. Maen nhw wedi gwneud bob dim dwi eisiau fyd. Mynd â fi bob man, hyd y gwlad, hyd bob man, a trials i bob man y fyd. Nes i gychwyn off yn Everton, a nes i'm gael fewn i hwnna. Wedyn o'n i Man City yn bach, a wedyn dim blwyddyn dwytha eis i Crystal Palace, Fulham a Swansea. Ond o'n i'n treinio fo, under 18s a 21s, a dyna'n fatha. O'n i'n mond yn ogyn ifanc fyd, a ges i'm fewn, ond dwi wedi gweithio'n galetach hwan ers hynna, a dwi fewn yn TNS. An... Ti wedi delio hefo siom hefyd yn do? Do, bod tro wedi cael setback yn clwbiau, dwi jyst teimlo, dwi wedi gweithio'n galetach a galetach. Pan o'n i'n mynd fewn i clwbiau, o'n i'n gweld o bach yn embarrass i ni gychwyn, o'n i'n mwlicio dditha neb. Reit. A wedyn, oedd oedd eich wedyn, wel, dwi wedi mynd yna am rheswm, wedyn, mae'na players fyna wedi bod yna erioed. Dwi jyst wedi bod tha, part-time football, basically. A wedyn, dwi wedi gael beth dwi eisiau fan. Rhywbeth arall sydd wedi creu argraff amdano ti'r tymor yma, dwi'n meddwl hefyd, ydy'r goliau ti wedi sgorio. Ti wedi sgorio 8. Mae 6 o'r goliau rheini wedi dod ar ôl 88 o funudau. Ie, just pan dwi'n dod on, mae'n y gyd. Dim tre ffeindio fi, ond dwi'n gwybod lle mae Pelu yn mynd fewn. Dwi wedi watchad y gêm o'r munud gyntaf, a dwi'n gwybod lle dwi anna fod pan dwi'n dod on. A digwydd fod, dwi'n sgorio yn y fyd. Dwi'n gwybod lle i'n neud, dwi'n gwybod lle i sefyll hefyd, cos dwi'n gwybod dyda. Mae rhywun chedau gweld lein efo bel, dwi'n gwybod lle i fod. Cos dwi wedi watchad y gêm, a dwi'n gwybod os di pel landio fyna at 5 waith. Dwi'n gwybod fydd o'n asneb yna, dwi'n gwybod fydda yna a sgorio fo. Mae yna gyfnod cyffroes arall yn dod i fyny rwan hefyd rownd derfynol Cwpan Cymru. Faint wyt ti'n edrych ymlaen at hynny? Mae cystadleuaeth yn cystadleuaeth mwyaf yn Cymru, swy'n dweud. A wedyn, dwi wedi bod watchad y bob gêm OSB fach. Dwi wedi bod yn y bob tîm bwyddyn yma fyd i ddod trwad i'r ffeinal, a wedyn eisiau gweithio nhw i ddod dost y llinell. Ie, yeah, so'n eitha special i ti sicrhau'r dwbl yn y dymor cyntaf yma. O, so, season gyntaf yma, gweithio yn y gyrra ddau. Ac i orffan, pa mor bell all Gwion Dafydd fynd? Beth yw'r freuddwyd? Os dwi eisiau fod, gynnau weithio'n galed amdano peth, ond swn i'n mynd i fynd bellach a beth yw wan, ond ti'n mynd i ddweud fod pel doed, ond os mae cael ymlaen gweithio'n galed, treinio fod pwy as gwrdd â nhw cynnau bob diwrnod, eich gyda'n mynd i rhywle.